Lümborg, dat Solthuus von de Hanse. En Miniaturwelt vun't Middelöller. Siet dat 14. Johrhunnert Deel von de Hanse, tüügt dat Stadtbeld bet hüüt von den Riekdom von den Städerbund. As Soltkamer von Norden warrt Lümborg to'n eersten Mal 956 nennt. De rieken Vörkamen ut de Soltbargwarke sünd later de Motor von de Hanse. De Sulteknechte sünd hier an't Warken. Mit dat witte Gold warrt de begehrten Heringe ut Schonen konserveert, en wichtigen Fastenspies in't Middelöller. Op de Frachtkoor geiht dat Solt eerst över Land na Lübeck un von dor ut op en Schipp unner See in den Oostseeruum. Mit den Bu von den Elv-Traav-Kanal in't 14. Johrhunnert kann dat witte Gold ok mit Soltever direktemang över de Ilmenau transporteert warrn. Happen un Molt. De tweete wichtige Woor ut de Lüste von all Hannelsstäder is dat Beerbruen. Al in't fröhe Middelöller köönt Schipper un Soltsieder in de Bruhuus ehren Döst stillen. Bet hüüt warrt dat heel geern so holen un steiht as Tüügnis dorför, dat Kooplüüd nich bloot jümmers hannelt. Dat ansehnliche Raathuus un de Raatskeller in't Hart von de Stadt. In't 14. Johrhunnert de Steed för Feste un as Wienkeller. Noch hüüt is de Marktplatz Teken von't Rieksien. Hier kaamt de Lümborger tosamen un ok de Besökers, de geern ole Hanseluft snuppern wüllt.